Haleluya, haleluya, haleluya. Makabongwe njalo uJesu. Ewu bazalwane siyambonga uNkulunkulu noma sengithe nje ngadiladileka kancane. Eh sibonga uNkulunkulu lapha ngaphandle imvula iyenteka and we are so happy kubona imvula yaNkulunkulu yehlela emhlabeni. Eh kusibusiso ke kakhulu bazalwane bese ngikhohlwa ilectionary yami kodwa-ke umfundisi Teresa songisidile wanginiketa tifundo tanamuhla ngoba sekumadima kujika kubuyele endlini ngiyofuna ilectionary. Amen. Kube bengikhona mhlawumbe sikunika lonkudumo sikunika lonkudumo sikunika lonkudumo akekho njengawe. Amen. Uma ngabe sibona uNkulunkulu enta into letinje, imvula yakhe ehlele emhlabeni, funa simnikele udumo ngoba kujabula konke lokuphilako emhlabeni. Asithandaze. Babe lolungile sesibongile Nkosi namhlanjena kuhlanganyela uNkulunkulu wethu lonamandla onke nalabangcwele bakho nasiqala ekuseni sihlabelele Nkosi sathi ngalo lolu suku esibonga uNkulunkulu babe wethu lonamandla onke saqhubeka Nkosi seva wena ukhuluma uNkulunkulu ngetindlela letahlukahlukene usixwayisa Nkosi kuba kufanele sisebenze. Babe siyabonga kakhulu nekuqhubeka uNkulunkulu wethu amandla onke sibe nenceku yakho babe Fakuthe simuve Nkosi akhuluma ngeli office lamalo ingcwele as an, an edifier. Oh my God and my Father, a strengthener, a comforter. Oh my God, babe siyabonga kwekuthi mangabe sesinawe moya ongcwele sinalokukhulu ngoba Nkosi usendela tinto letimangalisako. Hlala ke Nkosi kule ndzawo nanamhlanje nakusihlwa Nkosi sisatokudla Nkosi livi lakho siphe lona Nkosi siphile lize dunyiswe libatshatwe lakho ligama Jesu manje naphakade in Jesus mighty name, amen and amen. Asitihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Baba wethu losezulwini, siyatithoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe, kuliqala lethu. Sonile ngekuxabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yendvodzana yakho Kristu iNkosi yethu, sithethelele konke lesekwengcile, usente sikhonte igama lokusha kute ligama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla, sawukele sithelele tono tethu, sigcine kulungelo lokunini nanini ngaye Jesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Sitawuqala ngemahubo ke bazalwane, emahubo lamiselwe lolu suku lwalamhlanje nantsambama ngemahubo 143 na 144. Simakadze, vani umkhuleko wami, ubeke indlebe yakho ekuncengeni kwami, ungiphendvule ngekwetsembeka kwakho nekulunga kwakho. Ungangibeki licala mine nceku yakho, ngobe kute umuntfu lomsulwa kuwe. Sitsa siyangitingela, singicindzetela phansi emhlabatsini. Singivimbetela ebumnyameni njengalabakadze bafa. Ngakho-ke umoya wami utsangele, nenhlitiyo yami iyathuthumela. Ngikhumbula tinsuku tasendvulo, ngizindla ngemisebenti yakho yonke, ngicabange ngato tonkhe tento takho. Tandla tami ngitiphakamisela kuwe. Umphefumulo wami womele wena njengemhlabathi lowemele imvula. Sheshisa Simakadze ungiphendvule, umoya wami ushona phansi. Ungangifihleli buso bakho. Funa ngibe njengalabashona emgodzini. Ngivise umsa wakho ekuseni nakudzabuka kusa, ngobe litsemba lami lonke likuwe. Ngifundise indlela lekufanele ngihambe ngayo, ngobe umphefumulo wami ngiwuphakamisela kuwe. Ngikhulule etitheni tami, Simakadze, sengibalekele kuwe ngabhaka. Ngifundise kwenta intsandvo yakho, ngobe wena unguNkulunkulu wami. Moya wakho lomuhle akangiholele endleleni lebekiwe. Ngenxa yeligama lakho Simakadze, ngigcinele impilo yami. Ngekulunga kwakho ngephule etinhluphekweni. Ubhisa tonkhe titsa tami ngekwemsa wakho. Ubacedze bonke labamelene nami, ngobe mine ngiyinceku yakho. Akabongwe Simakadze lolidvwala lami, lowente tandla tami tafundzela kuhlasela, neminwe yami yafundzela kulwa. UnguNkulunkulu wami lowetsembekile nencaba yami lengibalekela kuyo. Usiphephelo sami nemkhululi wami, usihlangu sami lengiphephela kuso. Wenta tive tikhotsame kimi. Awu Simakadze, uyini umuntfu kutsi ungadzimate umnake? Indvodzana yemuntfu bekuyini kutsi ungadzimate uyikhumbule? Umuntfu ufanana nemoya nje, tinsuku tekuphila kwakhe tifanana nesitfunti lesendlulako. Khotsamisa emazulu akho Simakadze, wehle, tsintsa tintsaba tiphunye, bashaye ngelitulu ubathulule, bacibe ngemicibisholo yakho baphitsitele. Yelula sandla sakho wena longetulu, ngikhulule, ungenyule etikhukhuleni temanti lanemandla, ungenyule nasesandleni sebetive. Labamlomo wabo ukhuluma inkohliso, bafunga bagomele ngesandla sabo sangasekudla, bafungele bufakazi lobungemanga. Ngiyakuhlabelela kuwe Nkulunkulu, ngihlabele ingoma lensha, ngishaye ihabhu lenetintsambo letishumi. Nguwe lonika emakhosi kunqoba, uphephise inceku uphephise inceku yakho lenguDavide. Labamlomo wabo ukhuluma inkohliso, nesandla sabo sekudla singisekudla semanga. Sengathi emadvodzana etfu angaba njengetitfombo letinhle ebusheni bawo, nemadvodzakati etfu afanane nematshe labatiwe, alungiselelwa kwakha tigodlo temakhosi. Sengathi tinyango tetfu tingagcwaliswa ngesivuno esekudla lokunhlobonhlobo, kanjalo netifuyo tetfu sengathi tingahandza titalane ngetinkulungwane nangemashumi etinkulungwane. Sengathi tinkhomo tetfu tingawatsela emankonyane, kubete letiphuntako naletilatelwako. Sengatsi kungabate kukhala nekuhlupheka eveni letfu. Sibusisiwe sive lesinaletibusiso. Sibusisiwe leso sive Nkulunkulu waso lekunguSimakadze. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele njengoba bekunjalo ekuqaleni senjalo nanyalo kuyawuba njalo kude kube nini nanini. Amen. The first scripture reading is from the Old Testament, written in the book of the prophet Habakkuk, chapter 1. We are reading from verse 1 through chapter 2, verse 1. Habakkuk, chapter, Habakkuk, chapter 1, verse 1 to verse 1 of chapter 2. Leli livi lelembulelwa Habakkuk umprofethi. Awu Simakadze, kuyawutsi mate kube kunini solo ngikhala ngicela lusito, kodwa wena solo mane ungalaleli. Kuyawutsi mate kube ngunini ngimemeta ngikhala kuwe ngitsi budlwangudlwangu, kodwa wena ungasindzisi. Wentelani kutsi ngibone lo wentelani kutsi ngibone bubi lobungaka? Ukubeketelelani kuhlushwa kwalabacindzetelekile? Imbubhiso nebudlwangudlwangu busembi kwami njalo. Kukhona kulwa nekubanga lokunyenti. Ngako-ke umtsetfo sewukhwale waze waba butsakatsaka. Akusehlulwa akusehlulelwa ngebuqotho. Lababi behlula lababi behlula labalungile kuze kutsi buqotho bemtsetfo bunga buphanjukiswe. Bukani tive letinye, bukani tive letinye tiqaphelisise, tiqaphelisise ninga tiqaphelisise nimangale ni nimangale nife ngobe ngitakwenta intfo emalangeni enu intfo lengingasoze leningasoze nayikhohlwa nome beningatshelwa ngobe bukani la ngivusa baseBhabhilona leso sive lesingenamusa nalesiphulu nalesiphulukundlelako lesidzabula wonke umhlaba sitewuphanga tindzawo tekuhlala letingasito taso basive lesesatshwako nalesithunyelelwako bona bangumtsetfo wabo qobo lwabo bathi babatela bona ludumo lwabo emahhashi abo agijima kwendlula tingwe esabeka kwendlula timpisi ebusuku emasotsha abo lagibela emahhashi agijima ashiye inyosi bagibeli babo bemahhashi baqhamuka khashane bandiza njengolusweti naluhlwitha kudla bonke beta bonke beta bahlose kulwa nekubhubhisa emabutho abo agijima ashulungane njengemoya waselugadvule abuthe bathunjwa njengesihlabathi baseBhabhilona basivele siphukuta emakhosi sihlekise ngebabusi siwahleka onke emadolobha latinqaba esakha lutsango lwemhlabatsi lokuvimbetela siwahlasele siwadle bese sishulunga sishulungana sendlulele embili njengemoya emadvodza lanemacala lamandla lamandla awo anguNkulunkulu wawo awu Simakadze awusiye yini wena wasendlini Nkulunkulu wami wena longcwele wami singeke sife awu Simakadze beka ubeke bona baseBhabhiloni kutsi behlisele kitsi sijeziswe awu dvwala letfu umise bona kutsi batewusishaya emehlo akho ahlanteke kakhulu kutsi angabuka bubi ungeke ukubeketelele kuhlushwa kwalabacindzetele manje-ke ubabekete Ubabeketelelelani laba labambuludako? Ubindzeleni ngesikhatsi lababi baminta labo labalunge labalunge kwengca bona? Bantfu ubaphatselani njengetinhlanti taselwandle, babe njengetilwanyakatana letinwabtelako letingenambusi? BaseBhabhiloni babadvonsa bonke ngemadvweba, bababamba ngemanetha abo, bababutsele ndzawonye enetheni labo lekuhudvula. Bajabula ngaloko futsi batsakasa. Ngako-ke benta umhlatjelo emanetheni abo ekuhudvula, bashise impepho emanetheni abo ekuhudvula, ngobe ngalamanetha abo badla ngaloludzala, batijabulise ngekudla kudla lokukhetsekile. Kungabe batawuchubeka yini batfulule emanetha abo babhubhise tive ngelunya? Ngitawuma embonisweni yami ngibuke, ngitimise kahle etingozini tami. Ngitawubukisisa kahle, ngitawubona kutsi Nkulunkulu utawutsini kimi, nekutsi ngitawuphendvula ngitsini ngalokukhonona. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sifundo sesibili sibhaliwe encwadini yemvangeli Luke chapter 16 verse 1 kuya ku-13. Jesu wase utsi kubafundzi bakhe, Kwake kwaba khona indvodza leyayisicebi lesasinendvuna. Sase sitshelwe kutsi le ndvuna ihlaphata imali yaso. Sayibita le ndvuna satsi, Yini loku lengikuvako ngawe? Ngikhombise kutsi impahla yami uyiphatsa kanjani, ngobe ungeke uqhubeke ube indvuna yami nawuphatsa nawuhamba ngalolu nyawo. Le ndvuna yacabanga yatsi, Inkosi yami itangiqosha emsebentini. Ngitakwenta njani? Ngingeke ngikumele kuba simbamgodzi. Kantsi nekucela futsi ngiyakwesaba. Sengibonile lengitawukwenta kuze nase ngiphelelwe ngumsebenti bangani bami bangemukele bangihlalise emakhaya abo. Ngako wabita bonke lababekweleta lesicelo. Ngamunye ngamunye kulona weqala wathi, Uyikweleda malini inkosi yami? Wamphendula wathi, Nasi isikweleti. Ngikweleta emabhodlela emafutsa eliphehla latinkulungwane letine. Le ndvuna yamtjela yathi, Nali libhuku lakho lesikweleti. Hlala phansi ubhale tinkulungwane letimbili. Lomunye wathi, Wena-ke ukweleta malini? Waphendula wathi, Nasi isikweleti, ngikweleta emasaka embila lalikhulu. Le nduna yathi, Nali libhuku lesikweleti sakho, hlala phansi ubhale emashumi lasiphohlongo. Inkosi yayidvumisa le ndvuna lengaketsembeki ngekwenta lento lenebucili kangaka, ngobe bantfu balomhlaba bahlakaniphile esitukulwaneni sabo kunebantfu bekukhaya. Jesu wachubeka watsi, Nginitjela ngitsi, tenteleni bangani ngemcebo wemhlaba, kuze kutsi ungaphela banemukele emakhaya, banemukele ekhaya laphakadze. Lowo lowetsembekile etintfweni letincane uyakwetsembeka nasetintfweni letinkulu. Longaketsembeki etintfweni letincane angeke atsembeke etintfweni letinkulu. Ngako naningaketsembeki ekuphatseni umcebo walomhlaba, ningetsembeka kanjani emcebeni lokunguwosibili? Nani naningaketsembeki entfweni yalomu yalomunye yalomunye umuntfu, ngubani lo yawukunika lokukwenu? Ngubani lo yawuninika lokukwenu? Asikho sisebenti lesingasebenta emakhosi lamabili ngasikhathi sinye, siwa siyawuyitondza lenye sitsandze lenye, siyawunamatsela kulenye sedzelele lenye. Ngako-ke ningeke nikhonte Nkulunkulu nemqebo. Siphela lapha sifundo sesibili. Let us pray. God our Father, we bow our heads before you. We glorify your name. For you alone, you are the Holy One. You alone, you are the Most High God. You have created all things out of your own will. We are the works of your hands. You formed us out of dust and you breathed in us the breath of life. Now, O Lord, we have just read your word. It's so inspiring. It's the word that brings about direction in our lives. Direct us, O Lord, as you pleased. This we pray in Jesus' mighty name. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sitawuthi nje sijike emakethe sibuye siqonde ngqo. Eh sijike emakethe sibuye siqonde ngqo. Hallelujah. Mayibongwe mfana.